Mlaen â ni at enillwyr y llynedd, Lleisiau'r Nant. Glanwl Cor Lleisiau'r Nant yn ei du a coch. Im yn edrych yn fwynedig o gwbl o gysidro bod ti'n rhai y twyr? Da ni yn dechrau blino rwan, ydy. Mae di bod yn gwbl ond mae'r rhaid i'n llawn. Ond na fo, daim i gwyno. O'na bach o broblem ar y llwyfan? Dim problem mawr, y broblem fwyaf o can i gyd ar y llwyfan a ffitio'r ddwy delyn. Da chi yn griw mawr, faint o griw ydych chi? Da ni dros 80. Sut mae Leo Owen mewn difri rwan yn cadw cow ar dros 80 ohonych chi? Mae'n heiddi medal au. Mae'n fawr iawn. Yndi, chwarae teg iddi, da ni'n hynod falch o hynny. A mynd yn ôl i ochrau Dinbych na heno? Da ni'n aros yn Bangor rhai o'n ni heno. Dwi'n gwybod beth ydych chi'n neud heno. Gar i'w sgwash bach. Ia, glas o lefrith cyn i'ch gwely. Na ni, diolch am y sgwrs am. Ei, bob lwc efo'r canlyniad. Diolch. Y mae y wobr gyntaf
O 400 punt o gronfa goffa William ac Olwen Jones Lewis, Tlws yr Wyl, tarian goffa Dafydd o Feirion. Wedi hennill gan Cor Seiriol a'i harweinydd Gwenant Pyrs. Gwenant Pyrs yn codi Tlws yr Wyl a tharian goffa Dafydd o Feirion i'w dal am flwyddyn. Un sydd wedi gweithio'n ddychrynllyd o galed ac wedi cael pob math o lwyddiannau yn ystod yr wyl yma, Lleisiau'r a Lleisiau'r Nant. Ac wedi bod yn gweithio drwy'r dydd ac ers wythnosau ynglyn â'r wyl fel y disgwyliech i'w wraig y trefnydd, y mae Rhian Jones a Merched Llangwm. Llongyfarchiadau mawr i Rhian, i Lea, ac yn arbennig i Gwenant Pyrs yn de Cefn a Cor Cerdd. Nhw yn illodd y tro dwytha i'r wyl fod yma ym Mangor yma. Merched glanau Menai yn mynd â hi eto.